السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. mbe ala tantula na ala tanto kola mbe sallakila sallallahu alayhi wa sallam ate anala bundon ko mumebe anala sahibul alladhina khadaw bil haqq wa bi kanu ya'dilun min taraka kiti tonya kan o tonya kan nan itarra kila kiti kundo ka wala min sabata ki alquran to anen kila sunno sallallahu alayhi wa sallam min hadithot yo kola nata jangne suturu komen ka kuman sutun dim fo tariya nyama mbadima ka minkeda alhaj bamboti ka tentu ka jayi ala barakendo la minke la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira yo komin dino la ko be nyama ni dino la karo be nyami momo kamin keje ani kamin kataje min jogo sunnoto ibuka fella faje ibuka fentalaje ibuka imari ibuka jonyini wodlato fo ala la jodama nduy kata dama la dunyoni je ke ngani khalsandi je laftani mfole comme yakumo min foten min joko soufiyel mi anko idiamuta ne seko la kola ye seko ndurnen mi seko hafizahullah wa raa ka nen ka bulala fentem fa to nyami fa kumol min fo mba fole ko wommanke kuti mi alongo ku kutole ma man terem ka seko ne min joko ustaz ndur hafizahullah wa raa woni wotanol min joko sekebo wal kata fonna seko mi alongo ngel ika dino fasa kamol kumandi kata dino kan katonya fo mole buka kunya kono jibe laftambe mbadim man kafnyo mani na audio pilela min keda lay bamboti wokola mbina mol hakilo bulandila mi yalon ko ika ustaz ndur ne ka bula ustaz ndura wala ka sunna mol nen lafta fula lay bambo la kato be kola wo manke kuti mi yalon ko nyanta kamolu jabi wala mi yalon ko ka fo moli en tol mun nendir lalleti ntol man ala respect man kila respect man na wulula respect we comme ngafono hadith or nyama sabata kila hadith or nyami berin ka fo sai bole ko ala mo danka mi ala wulula danka o kila o hadith o nyim fasar nyami wala moti mi ala wulula nen to momina dola wulula nen wo matla wulula nen a jokole ko dro a fannen nen so ni te fana ya jo a jokole ko ite fana ye fannen mo mi an ko ka ustaz ndur kata sheikh wal walid wal murabbi imam abdullah fati fosse umar wal fosse kebol hafizahumullah jami'an wa ra'ahum wal mumwallet min yan ko wonen droni wo bi ka ke la yuharriqu sha'ratan fi rasina so mbuka wo mutakuti wo buka kuntunyo jijam ngoto barinka yam fa mari fon len ka duay bake fo ala sentol nate beke kanda jonti ya kata bake mbela audio pilela bar mi atna mol kanen droke mbina wo fanam pilela albadi ma alaji bambo lem murtana kote de ngajele ustaso dolo miala ko ka fay ko ustaz ndur ngajele molu ba nen kan ngajele mol be kuma jamal fokama al continue ko fo nduruma al continue ko ustaz ndur nen bar kuma kelin si wal faliye ala kan nduru nen dalilo men kan ustaz nduru be continue la kawfo fo janni ila yawmidin wala mu nyin dinot wala mu muslimat wala mu tonat wala mu silat même ahlus sunna wa jamaat rasul abe continue la kawfo fo janni ila yawmidin lata dina beddan kariare nyinna ay men karan allah taala koy tama hanna le murbalata alba kan kundula abo fola doro fo janni ila yawmidin wala mu dinoti kila ni menna da mulkan sallallahu alaihi wasallam wala mu qur'an ayati ayede menna ay men kara koy tama ya fam akola fasar wal ma ati allah wa ati rasul wa ulul amri minkum ay nyim fo kunu biya ya fo annu soma fona ba fona fo janni ila yawmidin yo ngambadi mala kumo moyle kanunte kafnyo ba min yalon ko aketa alhaj bamboti alama ala ya jo ala kata kola ni momo kamin ke dino to ke ngani khalsan ni je yo laftanyim fola molbe comme ustaz ndur ka nen wala ka bulala a tra fenne fo anin ala temo dino kono wamu kulete minka ustaz ndur la fa sembola ka ustaz ndur wakilindi ani ustaz ndur tano momo yanko sunna mole mate comme nga sufiyo lo nyami la yujiduna illa sabbu wa shatmu wal qadfu comme ka mol nen ka bula mol la ka ku jawol fo molma wala na cheikh omar kamen fo dron na traité alon ko ite man pare wo ko nyinna ko nen dol ni wo kawol ni tumarol mi ba fole itete bulala mol
kono ala ka fo dami wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah ite bulano law kumo kono ala kani alquran ayo min foten fo ni lafta bulalo kono fo ye pare nyim bela ten lo mbo fanam fo la ya asabata salafu la lonna la kumola ko fe ise dey kuol bela fo kunan ya fo kono wolem dino ti ka ko ndi mol anim ila bankole mu ka fasa tonya ka min sabata kitabo ne sunur wolem sabanya ti ka ala tendu nemo kan ay min dila fo nani njaw so wol mu ko leti mo se deno ko bela fo nyun ko mi an ko nge foten dino lem ka ko ndi mol la ko me asabata nyamin ila bankole mu ka fasa tonya kan dino kan mi an ko asabata sunur ka ko indi mola wanim ala nemo min ke ekate de akan wol mu ko leti nga salaf wolta ani sunna molta re kamin ko indi mola so natara embe min fola kanunte ba min kida laaj bamboti ko min nyim mol mi an ko kanendro kete wale ka mola mol ning mol fo man time o soto ka wala moy ko imam shafi'i kamin fo idha nataqassafihu fala tujibu fa khairu min ijabati sukutu fa in kallamtahu farasta an wa in khallaytahu kama dayamutu so ntol man time o soto ka wo mor raddu mol min fon ka wala moy tol fon ka fo len tol mo si falleti wodam ma kanyanda wolle sede androla usas nduri min fo wati Allah ala la fa bar kanu le kono sotu nisa wati Allah wati ar-rasul wa ulil amri minkum albula ala no mali bula la kila no ma analla nyaton koli minu ya lon ko wolle marta alla kuola ala la nyino nyin kan ala la noro kan ko atele ka moji be ala tamin tamin la mol nyato atamin ni nyato wa wati Allah wa wati ar-rasul wa ulil amri minkum wa ulil amru nal yow fasar nyaad le ibn Abbas ne ibn Kathir ani Qurtubi mon mi alon ko fasar la balle muyti alquran o fasar ka ko indi mo la wo alquran ayo ala fasaro mune fanlani wati o rasul ul amri minkum nim momo sufi lafta wollo ne walle bizida dina kole manta dunia ku kuto e manta to nyini kuto ka faniale fomole ka dino jakasini to la ni diala nko wati Allah wolen kabula ala no wati o rasul nin kabula kila no ma sabata kanu wo ulil amri minkum anin ale minul tambindal nyato wo ale minul tambindal nyato lonna li o fasar nyami ibn Abbas ne ibn Kathir wa Qurtubi min ya ko wollem fasarlat ye min fo woto ulil amro wollem jumati lonnalem alaye tambindal nyaato pour kabuleno ma kitabo ni sunno kan nyaaton ko le mansalle min anko imarata le kabuleno ma mi ko la mi anko ala soko to je ko la mi anko ase kambe ngoni tenko sabati altobe barukan wo banko min kan wo mu wajibolti wo mu forcelti kabulawol noma mbina qissa kilim ko la bilim mu'tasim tatanu ka Iraq mara atatra atilimbali ata baka kata fo aka mol wulindi ne la bungol kono suto ake sindi mu'tasim ya wobbe Iraq kol ma wula kam wato Baghdad kono inata ta mu'tasim no me kay ko mbe sanadu alayka sihamul layl mbe suta duwale kelete mu'tasim kan e kanyin tonyen dromin ken naten fo ala so wulintol kan bari man finta kan ko biring womo tasim botaje molmi an ko inata banko kan fo sanji wuli kilin sanji keme jama tambita abu adina to banko mara mi an ko akitara Saddam Hussein Abdul Majid Tekriti ngamra molbe alone wonato banko mara mol kamenda kama nafikol ne hasidol ka mol bondina bandala banko kan kaje ka wo ka findio man sanin kan ka okelendi kala la fi bali atandala yimbe keri Iraq ntolbe wojele bi wala ibratu liman atabara kuwo ku naketete nyala wonyanta kele kawandolti wala na biriya sukrata nyininka ikaye ko ite nyim ye londo so yenyi hikma so to nyaadire akoye nkatu nakirin jahilul la ningaje minke doronte ka ferelen ka kala oke wole muntela hakkili mayati katu nimbe bare ka wolle ka hakilo buka manyan naka somminna so ni to le o ka donte ka karawola sa nga muru nyinka wo ulil amrol ale min foja wolle moltin ale minul tammin to nyato ka bule noma kuwa kam yalon ko ala soko teje ngo mbadingol ntol man na kamo forcé bula mansano me kata bula mansano usas nduri min fo ja wolem ale min fo alquran kono mansala hakoto ite mari mo muslimoti i manke musulman nafiko ti mo mu'minoti ale min fo ka so wala ila musulma ya manke i dato damalti ya fo i dato nyama be sonno mo kono wala nyama wolem usas nduri ni alquran ayo min fo tan fi sotun nisa wa ati'u allah wa ati'u rasul wa ulil amri minkum lonna li o fasare ibn Abbas ibn Kathir ani wotanol kata fo Qurtubi wol ka je ko wolem ko ala ko albulante no mani nakila aninga moli min tambindal nyato lonnal yo fasa wollem lonnal timi an ko ka kiti tenin kitabo ne sunnola wollem man sawolti ala minol tambini mol nyato hana taraw man sawol be tirimbali alla bari imam mol torela ala sokoto
ndunte bulale noma il niyo yamar ala sokola mem banna wala mbe sila wala mbe duale re barinte fintle kan pour fitno e ke moli fa nko bi ala jibe bankol mi alon ko findite la mansal kam masibol be kerinje fitnol be kerinje tubabol kam moli nene e ka foko lafta demokrasi la wod demokrasi ni ta finde la banko kan tuwa du banko mi ko ka wurni demokrati ni nyin ko lan tol fon dol be balurin tuwa du jankaje ila mol ka findi ka fo mal la fila mi alon ka tamita jannen karsaba ko ma France mol be findi kan jenu mi alon ka tata kari jama kari nani kari lulu kari woro do kula le muy bela hakko la nyin ka kan nduomu bankol te dami alon ko demokrati banko lan comme dol ka fo nyami tol français wol yo tiñarol beke yo ko beke ni Paris wol ni Champs-Élysées wol ni lalto Macron be sira be derin tek a manson ka wuli ndu wol kay wuli malla fala ay do ko ni na ko betandi abe sirin hanibbi abe sirin mol baramata wod lato wo mudaharal kono mol la na fulol kasarata je fodol fote ni la ko no kra France bango kan janete kuma man foje itol ko ka demokrati fasa i manson ka wuli nimboto woto ngata Russia wolto Russia bi wole ka sunniel fa wala Suria banko kay be kol bek la ka foko basara set ka tuje be Russia banko ka mol be je mi ko findita o banko kan ka tandi Robin Kazan wolto kata fok c'est ka Moscow wolto capital wol fonto ka tandi koy tolmu mollet mi alon ko Putin na kiti e malla fala Putin na mansa malla fala wo modol beje min fon mo ka fo nyaton koti yo fon fa 2016 so fo demokrati bo banko kanne bankal nyinin kawla demokrati to wol ka samana ne pour ka mol hakilo fon yusal wo Russia Putin ma wuli je wo Putin be siri ni momo e findita je kate mute ke soron mi an ko katami wo ko nyato Putin ye be fa dol janjani dunia kono ama wuli Macron wol mi an ko ka demokrati le fa kerim bankol kan dunia kono France mu bankol mi anko itolle Libya tinya bi mo million be fa ko banko kan ye neto commande kataje wo France la president bi findita kan karfula komando kari woro wula kari sey mol be kelola kaje ko Macron ay wuli do kulal koy batata la jolni fenkol buka bete a fenkol ye la fanto be ko mi ngaje news to nyamin wo kanyanta mo be dalilol wo Macron ma wuli wo banko ka yo na fulo ni mol la dulal jani ko be kasara Macron ma wuli je kodi ntol be woje fo wole mu demokrati tiba fo sa fono Belgium ila kimi yalon ka bo banko ka tata non Congo demokratia ay mo milio woro wala fawo Congo Brazzaville banko kanno ay wila fengol be bondi ja samana fo wolem demokrati tiba mo se lini mi anko be ay mol fa mo million ol fa Stalin ay mo million won fan wo Russia banko kanno fo ka wo banko muta be qabda min al hadid fo wo mak wolle molti mi anko democratic kanu ban hani wul yale moy katan tol da ma dundi nyola misilma ya watu wati iko li jalbil masale wa dafel madar wolem ko asa tenko sambana misilma ya ka wole ko be masibo samana ko wole pousse e al nkoto ma min kedete alay bamboti ni soufel nko niye nen diro ke al kakale jabi al kakale nen diro la moy al kakale donc wato tentol buru purun kabi iraddu ila nendrol ke kaminke wakanya tentol ye dalido to comme tol fon leke fam fo molie ka tandi kon tol munyun tol kanna alfa len tol halkitan tol betenin tenne fon ka duwe fo alama ale kanda ale jerindi tonyala ka to joko se Umar kamin fo molmi an koy wulta biri ibota nyim fanya fo la no may tata se Umar no makaji kon tol tatan ka fo tenin teng ise hako bonyan tata kenene one time problem ti so ni bo wodiya mola du karembe ala dan mo fon kakala audio bondi ka fo e muna na Usa Ndura alianen wala muna na le Imam Fati nen wala muna na le Cheikh Umar ne muna na bulata la yo alke ne muna na alka kumo be fo se keboma mawo time o soto alka kala audio fon sen dulat wala fon alka kamfa ka fo e audio to nsa fo al Cheikh Umar nen ka to sufi alman karango no fon nendiro al nendiro ka to sufi alman karango no fo faniafo al faniafo sufi al ko woto al se faniafo al se nendiro ka kaje ko alman karango no dum fal se diamu mona nal be diam la ha sidia wole yal nyamandi kaje ko dino ka business ka mol filindi ka fo mol al nam beta jahannama ka mol kumandi al fangol bato ka la nidia ka mol kumandi pour al tolike ala wolti nyaton ko di mol kal batu al tolle mana budum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa ka wo ko ke kaje ko manta o kala sufiyel mba frale ko ani mol mi an ko kadiamu ka fo sufiyel ye dey itede no lambadi fo se ndro ke katu man karam mbadi fo se mol dunyo katu man karam mbadi fo se mol la society tinya ye wole no katu man karam mbadi fo ise mol dabar fo ise mol fa fo ise kuma jawo be fo mol makatu man karan sai ngani mi fo la mankuto de man karete la fta e muneke munkoto malay bambo fo yew Usa Ndour neng fo Imam Fati neng fo ye Cheikh Umar dem fo ye Cheikh Kebo neng fo ye na sekol neng katu man karan fo ye na sekol neng katu ko man daji ko sore man dino respect me fam bunya bota mol mi bale me respect wolle kanen droke e ka fo mol e control fele wala tina
mo hada madingo ka foko bil karam tashabbaha di yum bil karam wa man tashabbaha bi abi fama zalama mo be to nyandro ke fami ye mulun tanyo ya fala wala ye mulun tanyo ya society la te bota min kono nko usas ndurte de la nyina komin ko to mala bambo ya fanya min ka fu mo ala ko kila ko wala ko ta ba fala min kan daki ama mola jayir nyinin ka je ama mola tanturi nyinin ka je mola songo ila sombalia ama wo nyinin ka ja be safere nyama ba fula wala nyama wala mata kum rasul fa khudhu wa ma nahakum anu fantahu wala be kala kuwati mi an ko sa ndurbe tula fula ndate de la wo kam fongata ngake ko bani israel kol kanu la tana hauna munkarin falu la bi sama kanu yafalun ntawakkala fo ta ndur sen ko ni mo la kafu mo le ko wa intuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah yattabi'una illa dhannan wa inhum illa yakhrusun fo sa ndur se ko ni mo la ka je ko ala ka fo mo kila alquran ko nabi muhammad wa intuti akthara man fil ardi ila mo la fo ko ni bulata mo jamanu wa banko kan yudilluka an sabilillah se fil ndesilola yattabi'una buka bla fenoma illa dhannan fo la miro ka tu dalila tebul wa inhum ka tu tol fanfo illa dron yakhrusuna ka fanyale fo yakhrusun yani yakdhibu le ka uliafo usa ndur bole fola mole usa ndur sa fo moli ko fana wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah alkata molne minul yalon ko fanwe imalla alala minyanko kitab dun kelle moyti yahudol le moyti manke ala batulalte comme ala ka fo alqano kono nyama la kila nyami usa ndur sa fo moli ko ala bambo ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون وساندور سو فموليه وساندور سو فموليه كو أما ده النفس كذاب مول ميانكو كي فان جاي كفانيا فنيو كتونيو جاي لا أنيكا كومي فن كقول في فن فانيا فولا لمويته وساندور سو فموليه كو أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم وساندور سو فموليه كو بعدين الأربعة على نوما اليبولا كيلا نوما الكذاب anta usas ndur nin dambe noma wo ulil amri minkum analla lunnal min tammital nyaato analla nyaato kol min tammital nyaato wolle al mara al bula wol noma usas ndur satu wo fola moliye dron usas ndur sa fo moliye wa idha qada Allah wa rasuluhu amran nin alana la kila yakiti kuntu ko minna an takuna lahum khiratu min amrihim moman kusoto to ila miralo kotake in lafta folan tolle bura kankar kundan fe nga foton samena wa atana ghufranaka rabbana wa ilikal masir usas ndur sa fo moliye dron usas ndur sa fo moliye ko asalafa hada nasa sabilan wa asdaqum qilan wa arjahum ta'dilan usasun duru sewo fo moliye doron ka jeko al bula kil ala no manala kila ni wole kiti kundu ko mina kubuka la fawdo kubuka talawto ite lafta wala imal la fola usasun duru sa fo moliye mi anko dino jawle mu de sufiyel le muyti natara dalilo balbulu hatu burhanakum in kuntum sadiqina ala la dalilo samana nal mu tonya molle usasun duru sa fo moliye ko udu ila sabiraka bil hikma wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan usandur sa fo moliye kon ko nga mol kumande ala kan kila kan londo la bunya kono hikma kono kulu kono fo yeke molti minan ko be kandala pour ya sonyen dino la nendir kata taraje daji ko se tambi ko be nyaato koma sabata nyame usa ndur sa fo moli ko alkila la sunno mutaye bambang alkata fella faje alkala fentalaje momo e woke faqad aflahta fi dunya wal akhirah i gagneta dunya ko jani alkiyam usa ndur sa fo moli ko alkata bula mol no min yalon ko yudilluka an sabilillah yattabi'una illa dhannan wa inhum illa yakhrusun usa ndur sa nyin fo moli se kebo sa fo moli se omar sa fo moli imam abdallah fati sa fo molie e alamin toure wol sa fo molie se banni wol sa fo molie ñunul mi ya lonko tolle molti minul ya lonko jikitela alay ni boroke la londo la karola ka to nyama futandi molla allahumma la hasad hasid ya kata traje dhalika fadlullah yutihi man yasha wa mu alala talarol ta allah minna ka di wala ni te mari malla fo lesida ala no masando ya fa ente manson ila talarola usandur wol sanya hadiso fo molie mi ya lonko wol mu tawhidoti abbe sabati hadith ibn umar nyame innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa baraw baraka keni nganiyella ni nganiyati jew baraw bukam muta usandur se fo moliye usandur se tu alqur'anu fasalla moliya be koyrin asatu dalilo fo la moliya be koyrin amalla fi jayir la je fewo fenga ya fa sari dalilo samana bari mbadu alay bambo mba fo ya kata bake alama alay jo itene shababol mi yalon ko albe dina koto albe dino fasaka albe kato beke kan pour alay mbeso ngani khalso la je pour mol mi yalon ko ka ustasol ne ka sekol ne kan wululal nen du karen ka duwe dron fo alasan ni beso kandola mo ka kale la kumo mun alka kala fo e alka kala nen droke ali bule mol ndey ali bule kumo fo molma ali bule bula mol ko moto akanyanta hadama dingo fongo dam
dammaye i pour ye fallon ndun tol man jali ni Oustaz Ndour ne wala se kebo ne kumo be fo se kebo ma ye ko be kala komi ka fo nyami ba junubo yalam junubo min jawata junubol beti wa jalam bato ko la wala qadful muhsanati ka ala la jon kendol ka kangole ka miyalon ko aman soro komi kila fo hadith or nyami yakumo dhan mbal fatan la kamira fa inna dhanna akdhabul hadith so wo fana be ko lan tol man sula wala ndu Oustaz Ndour man sula mo ya koyndi iko aka mew min ke wala se kebo ka ka mew min ka sufel ya fo e bulata ko mo la benen iko fa ka min ke wala ba ka min ke wala Oustaz Ndour ka min ke wala se Omar ka min ke wala Imam Fati ba ka min ga fa ka min ke komi ikabula mol ko mo bela nyami komi la seko ya fo nyami be labanna wala pilela kata ko momo mu sunna moti mu salafoti ni te mari me ba ma konoma ye ba ma konoma wallahi wo fo tata mu sudo konoma so wala moti mi alon ka ketol karandi nyin nen drola so mbo fola momo e sunna mola muyti salafo le muyti malla fi mola ko indira ka fo ko nga karlo na manke nyi mo sifati la malla fala ye mew men fali buleni ala temaje o kafa billahi shahidan ala kanyantan tor ye sedi androla bayna na bayna malla fi momo yalon ko yow Oustaz Ndour long ka fo Oustaz Ndour man ke mo sifatu Oustaz Ndour malla fala se kebo malla fala Imam Abdallah Fati malla fala se Omar malla fala momo yalon ko lamin turol malla fi moye afo itol mo kendo leti danku to betata e tol betenne nyimol kamin fo wuliyale malla fala munem wa kafa billahi shahidan itol lafta kanyante ala ya damma sedene androla o damma kanyanta o sekol ya wala ne malla fi mola sedenda sufiel ye fewo fem fodron mbafle ye fewo fem fodro ali bule ka fo mol min fanwe wala ka fo ko alkanyi min fota manke toñata albetena malla fal ka fo ko toñante malla fal ka fo alka bula mol la e kam min be fa beni ala tema je ndum akanyanta ala sedendo le ka mol min tuma wala mun tole jambandoti wala kanso sembola wala kanso hamola wala ka kenna moli junube kafaroldi wululal wala ka ke junube kafaroti wala ka ke ala nyasilawti wala ke susundu dino kan altolle nengo koma alla ke ba fo nyamin san den a felembe audio play dunya be ba moyla ko atata ka fala talbole ngaka fole le pour aller monen ka do alte kawandi kenola ngaka fole nem pour alka bula mol ko mo lalke la alfal nem pour yede ka tonya en ko indi molla pour ntangata mol filindi kan ibadile bedela ngaka folele mol beje ka kata bake ni diamde ka bule ko mo bela ikenen e ka foko comme ndefo nga fo nyami wonten problème oti so mbolla audio pilela kaje ko ay nyine fo ala talbole ate fo folole fo ko la talbol na tafo kaje ko momo musunna moti ka sunno le fasa e ka sunno le fasa wol ke bawol le kono wasifal allahumma la tu'akhidna bima fala sufa minna allahumma la tu'akhidna ma fala sufa so wodron comme ka kumo kunna sutiyandi mbenyina audio pilela altol be sala moy madeno ala sentulo wala jantumande abena salaful abena men fulema ngela moy aliya moyle bam fo nga pile ko daga ko salafo le sunna mo le mini alon ko wolle bulata kila la sunno no ma comme kila fon ka fo Fatima hadithu to nyami ni'ma salafi ana laki wa salafo wolle mo molti sunna mo le muita ahlu sunna wal jamaa wolle ka mol kuma dikata tauhido kan wolle molti mini alon ko ka fo alnanga ala damma batun kata fen ka fama kata fula ka fama ay ka dalilo kante hadithu kanta be koyrin ka je ko mobbe ala nyasilanal ala woli la fo alquran ko nyama bole nyama sabata kila hadithu nyama bole nyam o kola momo e fem fo e faye comme soufiel kaminka kamol kumandi batol kan kamol kumandi kabur batol la kamol kumandi kate tol kay tol le fisiata momo ala ya deda itol le barakata mo itol le fenketa molti ibla fenko la diamo be buka ke fenti alquran e buka foko e buka fasar ko man karan so nim tol nata ko ni molla nyin ka o molle nenten comme shial ka kila la saibol ni abubakar ni omar wol ike nenyami la tele bungoldo nyi wol fo jansa ka bula salafol bela salafol ninko jumal salafol wolle molti sunna mol ahlu sunna wal jamaa minan koy bulata saibol numa fo tabinol bol numa wo mo kendo be nyillota wolle nem brin gambia fo gambia tano aka wole fota akon nima min ba konoma woto isala way musu dole konoma sa sa ple ko teke mobe ala moy nyinen kaus fo fanati mi alon ko ala fa fitno sambala na banko kam pour mol ye fay findi man saka ye fangol fa baral ibratu liman tabara ka tani ko ngako
kuwo do fo mol la banko to la minul ya lonko ma sibol be kere ani Europe min ya lonko e kaw la fila banko mol ya wuli la mol mi ya lonko be jang dol fon be je mal la fila jamal mi anko be banko kam banko karado be je kambe Almania sharqiya jamal nak gharbiya wala mol mi anko lafta Merkel la sharqiya wala mol mi anko mal la fala nata ta je ka ne ka kumo be fama demokratiya lem e mal la fala munana man son kawol France bi min be kere mi anko be kere Champs-Élysées wol tout da fel wol mi anko be kere be dulal janile kari woro kari sey commando be Macron commanda pula wuli ka ko beke demokrati le munat na Macron man son kaji mol baramata wala mol la do ko nya mol asdanti o kasara lo beke pari wo man son ka wuli wodulato mol bi munat na fo demokrati te man to abol kantol fe ka jelen na nyabe malari fo afala taqilun fo ajunin tum nahnu afala naqil fo mol tatale bam fo ila hakilol man nafaso to ke mirani moyadda mala hana man tan dino karola ka kawandi ko do la min ko aketa wo France de manke banko di ka diam demokrati la Libya karola banko mi alon ko tolle na fulo sotno Africa bedi banko mi ko tolle firinta France di la julobe France min tata 600 million wo banko France ma wo banko jono ka wuli kata wo banko kan ko man sakene ko mol fa Libya bi mo million be fa ka wolto fe matin na fo findita man sanyine kan wo Russia mi ka fo Putin mi ko mol fa woto Robin Kazanwol ay mol fay mari dinol fa banko dingol janjanta Russia karo bela Italy Sovietia beti ngata jannata kana Stalin min bija mo million mo amfa munana demokrati nde wo moli man janja wodulate mambo banko kan say wo Russia wolle kam wo mol fa wo Suria banko kan won munemu biri wo mol findide la man sakan koy man la fala munante hakil mala ba nyimman kanya moli hakil ba Napoleon Bonaparte mi alon ka tata France banko ka France mara imperatoria moli alon sanji tam français findita kam pro Napoleon Napoleon pour pare ay fin de France banko kan Napoleon Bonaparte be France yow mudahara min keje ay mo million tam fa France banko kan jani kara Algerian wol kam fo mol ma wo kalamuta ban biri tol to momine tol français fin de Napoleon kan Versailles sate kon nyimbe nyanta kala mol ya kawandol ti mol ya lon comme man saka finta kan comme man saka mol susunda kan ka demokratia fo mol ye libiano mi ko be demokratia nyo banko tinyata era kenni mi alon ko findita Oslo no we sate kono ka kumbo ka je ko tolle mol ti mi alon ko problème bebe Iraq itolla sabu itolle ka fo moli alfindunu Fallujah Baghdad alfindunu Kurdistan Saddam Hussein Abdul Majid Tikriti yewul ma sibobe ke mol be fata ka diamu social media ka kumbo ka je ko itolle ketaw sababoti belen Saddam Hussein beje Iraq be tenkundi mol katila hajo le kanana fo wo bete kelantol ye kawandol ni kolni hakil mayalti ban wo se kenye koti al ibratu liman yatabara ase kenye kawandoti bake wal wiqatu khairu min al ilaj nyi sufiye kata monene nyimi yanko abulata mo kendo bela salaf wal minul fata min yalon ko ay wasfunin kula ala kontol kata mol nen usaya tondi fa haj bambo ni en nasekol nen ala ko sunna mol kila ayte mol mi yanko be kila no wolle mu'minol ti wolle sunna mol ti wolle salafol ti wolle muslimol ti haqqan kuma fa nyami ya walladina amanu taqulla haqqa tuqatihi امتثال اوامري واجتناب النواهي يوكو من بي ونياما على كولا فو كده ولا تسبوا الذين يدعون من دون فيسبوا الله عدوا بغير علم نيتول يمول ني بولا يمول ننجي ني يمول قذفي بولا تمول ولولا لي كان ولا مول كان اسا كومي حسن بصري كا فو نيامين اكو موني على تنتو بات نيتو مومي هادما دول بولا تان كومول فو نين كو مونن ومو برادول تيغا مين سودا ما بارانو تو مومي كاي كنيو بي ساتي كونو نانا تلا ماجي سور ناتا دا كولغي حسن البصري ناتا نين كومو فو بار نانيم يانكو ني سوفيا مين كمول كوماني بانكو كام findi mansa kan pour mol ka ila musol lani komala pour ate kila le je saybol le fata Gambia pour man nin kolin tol mu ala dingol lati ala tol wolem koti takadu samawati yatafattarna minu wa tanshaqqat wa takhirul jibal hadda an da'u lirrahmani walada wa ma yanbaghi lirrahman ay yattakhidha walada birin kafirol wulta mi yanko kitab dunkel ni tanole ko ala dingol soto ako takadu samawati yatafattarna minu wa tanshaqqul ardu wa takhirul jibal hadda an da'u lirrahmani walada ka kumandro ko kuma kan wala waro kamma konkol ni fenkoli bese kati bese tay anda awli rahmani walada ka kumando ka fo ala dingol soto ala ko ma yambaghi lirrahmani ay yattakhidha walada amanda ala pride dingol soto ate ko man ni ko mo ala dingol nako ala dingol soto wala nyindi ko ala man senia wala nyindi ko ala ni musol ka kaf wala nyindi safo ate banna bi komin ka kuma jawola ni alakan wo so momi anko ka kumol befo wala kanalon tole ka fa alfindi man sakan al man sakelende kitabu jumala kamin karan bari akobu ka ke bala fati abuka mol ni tora fo hade madingol ni hakilo be kendare ka bulawo kumo no momin ka fo da fo faya se musululu nyini no woro la ka kuma ndi joene o kan momi anko ka lo ka fo wululu fay na society ko ne sela musola nin komala ka tu ko imam malik kala musola nyani komala mol be siri ka fo Allahu akbar akuo ka ke bala fati ka mol sindi alfal ka
fo nga kila ja al wulal yelo ke bal kallo ka fo kila na ta sai ka wuli kallo buka fenje hadamadi ya hakilo alte mako la nafato wa mbadi ngon ngo ko do beje al ngo misal ni dino la karo ngo ko do beje ngo suman ning hakilo la karola kaji ko bire alay hakilo dinna o mun nema balti la to adu wala tuhsa man samo kata finta kan man sanga duwa nala taroje wol mun nakayro ta taraje tenko ay taraje man sanga no ma koma sabatal ko anoto nyami ni fale koy kata no may bale koy kata no may wulu nyole koy kata no may bam far wala tajidu qawma yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuaduna man hadda Allah wa rasulahu ولو كانوا آباءهم أو أبناهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان على ني مول وصفاكم مول بجي يبتركر في دينو فاسا كالو ني دينو درون هنات be fole dingol la iwululan lem mol le ni minul wuluda ako أولئك ومول le fanfan كتب في قلوبهم الإيمان يليمان يا safe wolle sonno mo kono ni mol mi anko kan ndiro ke nkoto ma mbadi mo alhaji bambo ya katal ma alejo alkakale la kumol murundi kan ni en ndiro ke fewfem fo alkakale dangontol be minna bawol wolu mol kam wokke mol le bondi bon kam mol le kanandi bon min anko ke feya ke nene yela na fulol kasara bi wol natalon ko nyinul manke fendi fo fania folal kabila taylal mol la futol banna mol min kam mol fay ke kanata ke mbusol kan kata sey sare ni soufia mbemu rambe na audio play la kote ke be diamo danno fo albeya mo yakata mo jakal kote ke alay bambo ite o ite tanoba pour nyin nendir ko al salon ko ay kulu nendiro nyin nale anaye bural nendiro nyin kanal sala moy kote ke ay min fo sunna mo la kuoto ay mo bene nyami momo yanko be kila birin kabo kila la kana fo momo be kila en sunno noma nyin lota ay bene kata ni ko ni wol mela wululal konoma isita musudol konoma wal yadhu billah ali amoy le ban yo nyin kanyanta mo be dalilo ko men be amoy nyami ala ndol yama min alquran ko na ko wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fayasubbu Allah adwan bighayri ilm alkata mol nemfa almimi an ko manta dina kilin sako min kallo kanendiro kenan bien kila la saibola fo kan nakin tol bela ala nende do fana be jan ko ma fo to nyami abe mo bele nen ka woto mo ko ateka mol kumandi min kama buhu na manke tonyati ifama musululu nyini na manke tonyati ay kilaje na manke tonyati saibol fata gambia na manke tonyati ay alaje ni okumo manke tonyati akoyte mari e ba tarantungo i mari i mu fania lati mankulu imari ba tarantu hani mim fo yalon ko la wululal me wulu folo wolem kuoti ay mim fo no min tambita barin sa fa lay ba mon se sabarota se bambam bake mom mo ite ko ite nyine kala fo pour que ngani khalsande kanyin dawa ke kamon la dino bondi e nyoto fo yeso nyin ndrol ni nyin ko la dron wo mu kulati kan jambandile ndol may timte mon nenna melu yen ne yam fate ila konti bobe alabul ni ko mim fomma wole fomu useless oti ka fo ka ko ni mawo time o soto wo sedi andro tuda ala mabulu nim futata je kafa billahi shahidan bainana wa bainahum wo kanyandan tol be serando ala manka ko ku fonka ko ku ke nka ko ku futandi mo la ay taran ngani kono folo ngani khalso ngara mo la jayri nyini je ngara mo la tanturu nyini je fonka ke ala nka ngani la khalsandi je jayri teje ndunga minke ngawle ke wala shukra ala wajibu fana baraka teje mbe kam nyokuma ni minka ma wolem kata ala damma kan ni mbe kayro sabatnan na banko kan ko fo mo la sal hakobo nya diamo jamfara dumandi yo nem mistake bije وبران تربلا نين سوابو بيه وبران تربلا اللهم أن الحق حق وارزقنا اتباع وأن الباطل باطل وارزقنا اجتناب اللهم اجعل بلادنا من أحسن البلاد آمنة مطمئنة إلى يوم التناد اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أصلنا وما أنت أعلم به من أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين على بركة با